Хеллиги ворам ганмалы гунзем, чирри беше шастра юлеш. Савнышлы мероприятий зем, спорта мордовызем, вухда камалы иртерме майпана. Уяври булым зене баян, министер садада ведомстве ердюждем бетунды гунзерин иртереген лаура пәдемлетреш. Шыны шо уявызыне халалыза иртерне булым зене, сагыр жерпене итлашин худшынна. Халық канна вағытра коммуналлық ужалықты дымынжы тұрышаган зем, тазада стербелесі же тимлік сырхы варман. Строительство тада коммуналлық ужалық министре Алексей Грищенко пөлдерні тұрық, шыбат евштереген тұдымра вон виже авари болна. Візен жән бұзық пая шубашкар хулынчуе. Тіп сылдавы шыв бұрғызем кевеліне. Шитменлік сенбе кылдықсыне вырындақ тацабама майдупна. Эш ергене посына шыв сырхыварны самансым пулман. Канмалы консенчуй тебір пөлдер жойду, хыды кайшсыне пуштар за тербелесі, вағытра вырындан илзе тухасы. Шагэште кирлі ергебе бурнышланна. Муниципалитет сенже тірісле вертерне май шитменлік сен палартман. Шупшап контейнерзем тулзаларна, вағытра хыды кайшсыне илзе тухман, тіслік сен пулман.